Halo semuanya, kita jumpa lagi di channel Kak Olins. Mari belajar bahasa Jerman bagi pemula level A1. Untuk teman-teman yang baru bergabung, saya ucapkan herzlich willkommen. Dan untuk teman-teman yang lama, saya ucapkan terima kasih sudah bersama. Bantu di like videonya dan di subscribe channel ini ya. Oh ya, kalau kalian merasa video ini bermanfaat, jangan sungkan untuk membagikannya kepada yang lain. Danke euch. Dalam pelajaran 35 kita sudah mempelajari modal verben Teil 3. Untuk video kali ini kita akan belajar artikel im Dativ. Naun, los, fangen wir an. Lektion 36, pelajaran 36. Artikel im Dativ Teil 1. Artikel dalam kasus datif bagian 1. Seperti yang sudah pernah saya jelaskan pada pelajaran 24 yang lalu, bahwa di dalam kalimat kita mengenal ada dua jenis objek. Yang pertama, objek penderita atau objek langsung, yang di dalam bahasa Jermannya dikenal dengan akusatif objek. Contohnya, saya membeli baju hangat ini. Ich kaufe den Pullover. Dalam kalimat ini, baju hangat menjabat sebagai objek penderita atau objek langsung karena dia secara langsung dikenai oleh pekerjaan saya, yaitu membelinya. Yang kedua adalah objek pelengkap atau objek tidak langsung atau objek penerima yang dalam bahasa Jermannya dikenal dengan datif objek. Contohnya, saya membelikan anak itu baju hangat ini. Ich kaufe dem Kind den Pullover. Dalam kalimat ini, saya menjabat sebagai subjek. Anak ini menjabat sebagai objek tidak langsung atau objek penerima atau datif objek karena anak ini secara tidak langsung dikenai pekerjaan membeli dan anak inilah yang menerima sesuatu dari pekerjaan yang dilakukan. Sementara baju hangat inilah yang menjabat sebagai objek penderita atau objek langsung atau akusatif objek karena baju hangat inilah yang dikenai secara langsung oleh pekerjaan saya. Kalau pada akusatif objek pertanyaannya wen atau was, siapa atau apa yang dikenai pekerjaan, maka pada datif objek pertanyaannya adalah wem, untuk siapa atau siapa yang menerima. Jadi, datif objek ini adalah orang yang menerima sesuatu. Dan yang menjadi datif objek biasanya hanya manusia dan terkadang ada juga hewan, tapi tidak untuk benda-benda lain. Jadi, dengan pertanyaan wem kaufst du den Pullover, maka jawabannya adalah ich kaufe dem Kind den Pullover. Jadi, sampai di sini kira-kira sudah lebih paham ya perbedaan antara akusatif objek atau objek langsung atau objek penderita dengan datif objek atau objek tidak langsung atau objek pelengkap. Nah, mungkin contoh-contoh berikut nanti akan lebih memperjelas bagi kita. Tabel ini adalah tabel bestimmte Artikel im Dativ. Kita lihat untuk benda yang bergender maskulin, artikel im nominatifnya der, artikel im datifnya dem. Untuk benda yang bergender feminin, artikel im nominatifnya die, artikel im datifnya der. Untuk benda yang bergender neutral, artikel im nominatifnya das, artikel im datifnya dem. Untuk benda plural atau benda jamak,
artikel im nominatifnya die, artikel im datifnya den, plus n. Plus n ini hanya berlaku untuk benda plural yang huruf terakhirnya bukan S atau N ya. Ingat, bukan S atau N. Jadi kalau benda pluralnya itu huruf terakhirnya N atau S, maka penambahan N pada benda plural itu tidak dilakukan. Kita buat contohnya. Ich kaufe ein Hemd. Saya membeli sebuah kemeja. Ein Hemd merupakan akusatif objek. Pertanyaannya, wem kaufst du ein Hemd? Siapa yang kamu belikan sebuah kemeja? Atau untuk siapa kamu membeli sebuah kemeja? Misalnya penerimanya adalah pria ini, der Mann. Jadi jawabnya, ich kaufe dem Mann ein Hemd. Saya membelikan pria ini sebuah kemeja. Der Mann menjadi dem Mann karena Mann bergender maskulin dan Mann menjabat sebagai objek pelengkap dalam kalimat ini. Jadi, dem Mann merupakan datif objek dan ein Hemd merupakan akusatif objeknya. Kalau penerima kemeja itu adalah wanita ini, die Frau, berdasarkan tabel ini, untuk benda feminin, bestimmte artikel im datifnya adalah der. Jadi, die Frau menjadi der Frau. Ich kaufe der Frau ein Hemd. Saya membelikan wanita ini sebuah kemeja. Der Frau menjabat sebagai datif objek, sementara ein Hemd menjabat sebagai akusatif objek. Kalau penerimanya adalah anak ini, das Kind. Sesuai tabel, untuk benda neutral, artikel im nominatifnya das, artikel im datifnya dem. Maka jawabannya, ich kaufe dem Kind ein Hemd. Saya membelikan anak ini sebuah kemeja. Das Kind menjadi dem Kind karena Kind di sini menjabat sebagai objek pelengkap atau datif objek di dalam kalimat ini. Berikutnya, kalau penerimanya plural atau lebih dari satu orang. Misalnya tamu-tamu ini, die Gäste. Perhatikan ya, di Gäste huruf terakhirnya itu bukan N atau S. Maka sesuai tabel, artikel im datifnya akan menjadi den plus N. Jadi untuk pertanyaan wem kaufst du die Hemden? Jawabnya, ich kaufe den Gästen die Hemden. Saya membelikan tamu-tamu ini kemeja-kemeja. Jadi di sini bukan lagi Gäste, melainkan Gästen, den Gästen. Singularnya der Gast, artinya tamu. Pluralnya die Gäste, artinya tamu-tamu. Tapi kalau die Gäste menjabat sebagai objek pelengkap atau datif objek di dalam kalimat, maka artikelnya berubah menjadi den dan pada benda pluralnya ditambah n. Jadi menjadi den Gästen. Ich kaufe den Gästen die Hemden. Jadi nggak mungkin satu kemeja aja dibeli untuk tamu-tamu ya. Jadi die Hemden, kemeja-kemeja.
Kita buat satu contoh lagi yuk. Untuk kasus akusatifnya, Martina bakt den Kuchen. Martina memanggang cake ini. Martina orang ketiga tunggal. Maka das Verb backen dikonjugasi menjadi bakt. Der Kuchen menjadi den Kuchen. Kenapa? Jawabnya, karena di dalam kalimat ini Kuchen menjabat sebagai objek penderita. Pertanyaannya, wem bakt Martina den Kuchen? Untuk siapa Martina memanggang cake? Atau siapa yang dipanggangkan cake oleh Martina gitu ya. Misalnya untuk der Sohn atau putranya yang ini. Maka kalimatnya Martina bakt dem Sohn den Kuchen. Martina memanggangkan putranya yang ini cake ini. Gitu kira-kira. Jadi der Sohn menjadi dem Sohn. Karena Sohn di sini menjabat sebagai objek pelengkap atau datif objek. Dan akusatif objeknya den Kuchen. Selanjutnya untuk die Tochter atau putrinya yang ini. Jadi jawabannya Martina bakt der Tochter den Kuchen. Martina memanggangkan putrinya yang ini cake ini. Atau dengan kata lain, dia memanggang cake itu untuk putrinya yang ini. Jadi artikel Tochter berubah dari die Tochter menjadi der Tochter. Karena Tochter di sini menjabat sebagai objek pelengkap atau datif objek. Berikutnya untuk bayi ini, das Baby. Kalimatnya, Martina bakt dem Baby den Kuchen. Martina memanggangkan untuk bayinya ini cake ini. Das Baby dalam kalimat ini menjadi dem Baby karena baby dalam kalimat ini menjabat sebagai objek pelengkap atau datif objek. Dan objek penderitanya den Kuchen. Yang terakhir, kalau penerima cake itu adalah plural, misalnya orang tua atau ibu bapa, die Eltern. Perhatikan ya di sini, Eltern huruf terakhirnya adalah N. Maka artikel imdatifnya den saja. Karena benda pluralnya sudah punya N di belakang. Maka nggak perlu lagi ditambahin N. Maka kalimatnya menjadi Martina bakt den Eltern den Kuchen. Martina memanggangkan untuk ibu bapak ini cake ini. Nah, udah komplit ya. Itu tadi kalau dalam kalimat itu ada dua objeknya. Tapi di dalam bahasa Jerman ada verben yang menempatkan objeknya selalu menjadi datif objek. Nah, verben ini disebut namanya datif verben. Contohnya helfen. Markus hilft dem Mann. Ich helfe der Frau. Hilfst du dem Kind? Wir helfen den Kindern. Könnt ihr dem Hund helfen? Sie helfen den Familien. Jadi, dalam setiap kalimat yang menggunakan kata kerja helfen, maka objeknya terkondisikan menjadi datif objek. Oleh karena itu, artikelnya juga harus imdatif. Untuk unbestimmte artikel imdatif akan kita pelajari pada video pelajaran 37 yang berikutnya. Ikuti terus videonya, jangan sampai ketinggalan. Oke.
Untuk video kali ini cukup sampai di sini dulu. Sampai jumpa di pembelajaran berikutnya. Danke, auf Wiedersehen.